Allah nan tajali di dalam diri awak. Manyo barnamo sifat ma'ani, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Jadi, sipaik Allah nan tajali di dalam diri awak, baa kok indak diliek? Harus kito ketahui. Kaji nan sudah patang kito kaji, tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati. Tafakurlah kamu pado sifat Aku, janganlah kamu tafakur pado zat Aku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ta ainaihi min jamalika, wa qalbahu min jalalika, wa lisanahu min lazizi khitabika. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano sampai saat kini nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kito, sehinggo apapun kito berbuat, seluruhnyo adalah izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito dari tanah, makan kito mengambil hasil tanah, kito tagak di ateh tanah, akan kumbali kapado tanah. Janganlah kito bersifat seperti langit. Oleh sebab itu, orang yang bersifat seperti langit, orang yang sombong. Orang mangaku tinggi, orang yang takabur. Itu ndak pantas sifat itu dipakai oleh seorang manusia. Yang berhak memakai itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, dengan adonyo kito diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti di antaro urang yang banyak yang dijadikan Allah di ateh bumi, salah satu kito dipiliah oleh Allah untuak dimasuakkan ka dalam rahmat-Nyo dan basambuang nanti di ari kiamat dengan sarugo. Tapi, sabalum kito masuak sarugo di ari kiamat, masuak kito kini dulu samaso di ateh dunia ko. Ma nan hakikat sarugo? Yang hakikat sarugo adolah bisa hati awak takuik kapado Allah. "Man khafa maqama rabbihi jannatani." Siapa yang takut di makam Tuhannya, dia mendapat dua sorga, yaitunya di dunia dan di akhirat. Nan sarugo ko baa? Hati sanang, jiwa tanang, keluh kesah ndak ado, beban parkara dunia itu hanyo tidak sampai ka lubuk hati. Kenapo? Karano lah diisi hati ko dengan Allah. Kalau hati awak diisi dek dunia atau alam, nan alam ko barubah-rubah. Al-alamu mutaghayyirun, kullu mutaghayyirin hadithun. Alam itu adalah berubah. Setiap yang berubah itu adalah baharu. Baa nan alam barubah, kadang-kadang sanang, kadang-kadang sakik, kadang-kadang lapang, kadang-kadang sampik, kadang-kadang bahagia, kadang-kadang berduka. Itulah yang dikatokan alam. Ma nan indak barubah, yaitunyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, supayo jan baubah-ubah hati awak, masuakkanlah nan indak barubah tu di dalam ati awak. Kalau nan barubah tu pauji ati, mako barubahlah jiwa kito. Tapi nan indak barubah nan maisi ati, mako tananglah jiwa kito. Ma nan indak barubah, yaitunyo Allah. Tolong hadirkan Allah di dalam diri kito, insya Allah indak lo barubah pangana kito. Tanang taruih, sajuak taruih. Ikolah yang dikatokan sorga dunia. Kemudian pun di ari kiamat, lah bakumpua sakalian ahli sarugo di dalam sarugo. Lah diagiah dek Allah kasanangan-kasanangan. Bidadari alah di sampiang kiri, di muko balakang. Istana lah dapek. Permaisuri lah dapek. Awak lah manjadi rajo. Sewaktu itu, Allah berfirman, "Hai ahli sorga, ado ndak nan kurang lai?" Sarentak ahli sarugo manjawab, "Indak ado lai, Tuhan. Lah cukuik saluruahnyo. Ndak ado nan kurang lai." Sadang mangecekkan ndak ado yang kurang, Allah menzahirkan nur-Nyo. Dek mamandang ka Allah, ilang bidadari, lupo sanang dalam sarugo, lupo mancaliak karajaan sarugo, indak takana lai permaisuri dek mamandang kapado zat Allah. Jadi, nan hakikat sabana sarugo adalah hadir Allah dengan awak. Jadi, kecek Allah, "Man khafa maqama rabbihi jannatani." Siapa yang takut di makam Tuhan, mendapat dua surga. Kemudian, salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adolah suri tauladan yang baik. Nabi Muhammad adalah nan kito contoh. Nabi Muhammad manusia yang berakhlak yang sangat mulia. Kok ingin salamaik awak dari dunia sampai ka akhirat, iyo Nabi Muhammad ko nan ka dicontoh. Jiwa baliau yang diteladani. Banyak-banyak kito bersalawat. Kalau ndak ingin selamat kito dari dunia manuju kampuang akhirat. Tapi kalau wak lapeh dari Nabi, yang Nabi tu nanti ndak bertanggung jawab di hari kiamat. Kalau ndak diakunyo dek Nabi kito umat, itulah sansaro diri kito dari dunia sampai ka akhirat. Jadi, supayo sanang awak, iyo ne mandakek awak ka Nabi ko. Dakek awak jo Allah, dakek awak jo Nabi. Gantiang putuih biang ka tambuak di ari kiamat, Allah nan manantuan. Haram hukumnyo tubuah manusia, baik nabi maupun aulia Allah, masuk ke dalam sorga sebelum masuk Nabi Muhammad. Hurrimat ala hazihil jannah hatta yadkhula khatamun nubuwah Muhammad Rasulullah. Diharamkan masuk ke dalam sorga ini, kata Allah, sebelum masuk penutup segala nabi, yaitunya Muhammad Rasulullah. Jangankan nan ka masuak dahulu, sadangkan Adam juo lah masuak, kalua baliak dari sarugo. Alah masuak, bakaluaan baliak. Apo lagi nan ka masuak? Haram hukumnyo masuak sarugo sabalun masuak Nabi Muhammad. Nah, cubo bayangkan, nan ka manantuan Allah, nan ka dahulu masuak sarugo tu Nabi Muhammad. Ajo itulah awak dakek. Insya Allah, awak diakui dek Nabi manjadi umatnyo di hari kiamat. Amin. Allahumma amin. Adapun si wujud am itu, pado a'yan sabitah, pado diri kito, wajib kito tiliak dengan mato hati kito. Karano firman Allah di dalam Quran, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Di dalam, wa fi anfusikum. Pado itu mampaedahkan dalam. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Jadi, Allah di siko mangecekkan di dalam diri, bukan diri. Tolong diperhatikan. Di dalam diri kamu. Barati sudah diri nan nyato di diri ko tadi. Barati Allah manyuruah apo? Sifat Allah nan nyato di diri awak. Tu mukasuiknyo. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Mukasuik Allah batanyo baa? Sifat Allah nan nyato di diri, baa kok indak diliek? Manyo sifat Allah barnamo sifat ma'ani, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Sifat Allah nan wajib 20. Satu, sifat nafsiah wujud. Nan kaduo, sifat salabiah limo, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis, qaimun binafsi, wahdaniyah. Kemudian sifat ma'ani tujuah, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Kemudian sifat maknawiyah ado tujuah, yaitu no hayun, alimun, kadirun, muridun, samiun, basirun, mutakallimun. Nan disuruah dek Allah di siko, sifat Allah nan tajali di dalam diri awak. Manyo barnamo sifat ma'ani, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Jadi, sifat Allah nan tajali di dalam diri awak, baa kok indak diliek? Harus kito ketahui. Kaji nan sudah patang kito kaji, tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati. Tafakurlah kamu pado sifat Aku, janganlah kamu tafakur pado zat Aku. Jadi, baa kok indak diliek? Karano pintaknyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Jawahirul Ulum. Pintak Nabi, "Allahumma arinil asya'a fi jasadi, kama hiya ra'aitaha fi ilmika fi ibadika, hatta tu'alliqaha ila a'yanin tsabitah, wa ila a'yanin kharajiyah, fala tadumma ila a'yanin kharajiyatin fanatin." Hai Allah, paliekkanlah dakek ambo sesuatu yang ada di dalam diri aku, sebagaimana Engkau melihat di dalam ilmu Engkau dan di dalam hamba Engkau, hingga Engkau gantungkan penglihatan itu kepada a'yan sabitah dan kapado a'yan kharajiyah. Janganlah Engkau kekalkan penglihatan itu kapado a'yan kharajiyah nan ka lanyap. Jadi, pintak Nabi, tolong pacaliakan ka dakek ambo sesuatu ado di dalam tubuah aku, yang ado di dalam diri aku, tolong paliek. Sabagaimano angkau maliek di dalam ilmu engkau, di dalam hamba engkau. Di dalam ilmu angkau, itu kajie alun baralun antah barantah. Langik alun, bumi pun alun, aras alun, kurisi pun alun, luah alun, kalam pun alun, siang alun, malam pun alun, langik alun, bumi pun alun, saluruah alam ko alun, Allah badiri sandirinyo, Allah samato-mato. Di dalam itu Allah maliek di dalam ilmunyo. Di dalam ilmu Allah, tu lah nampak dek Allah makhluk ko saluruahnyo. Itu di dalam ilmu. Kemudian di dalam hamba engkau, setelah alam ko jadi, langik jo bumi alah dibuek, aras kurisi alah sudah, luah jo kalam alah tabentang, dasarnyo dari nur yang bernamo Muhammad, itu namonyo di dalam hamba engkau. Jadi surah e, di dalam ilmu engkau alun jadi Nur Muhammad neh. Di dalam hamba engkau alah jadi Nur Muhammad. Inggo manggantungkan engkau dio panglihatan kapado a'yan sabitah barnamo tubuah nan aluih, dan kapado a'yan kharajiah barnamo tubuah nan kasa. Nan dimintak di awak, "Wala tadumha ila a'yanin kharajiatin fanatin." Janganlah engkau kekalkan dia panglihatan kapado a'yan kharajiah nan ka lanyau. Ijan ka tubuah nan kasa ko pancaliak e. Urang banyak mambadakan muko, tapi indak bara urang mambadakkan hati. Urang banyak manyampokan rambuik, tapi indak panah manyampo hati. Urang banyak mambarasiahkan tubuah, tapi indak bara mambarasiahkan hati. Padahal pintak Nabi, "Fala tadumha ila a'yanin kharajiatin fanatin." Janganlah engkau kekalkan dia panglihatan kapado a'yan kharajiah nan ka lanyau. Ijan tubuah ko jo nan nampak dek ambo ne, ya Allah. Nan kama ka a'yan sabitah ne. Di a'yan sabitah itulah, yaitunyo nyatonyo sifat ilmu, sifat Allah ko tadi. Hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Ai ko lapeh sumbayang di Manduangan, dibaco dek awak ne, kok lai bisa tigo kali. Dibaco ko, pintak Nabi ko di dalam kitab Jawahirul Ulum. Allahumma arinil asya'a fi jasadi, kama hiya ra'aitaha fi ilmika fi ibadika, hatta tu'alliqaha ila a'yanin sabitah wa ila a'yanin kharajiyah, fala tadumha ila a'yanin kharajiyatin fanatin. Diamalkan e, supayo mamandang kapado tubuah nan aluih. Kalau lah dipandang kapado tubuah nan aluih, tubuah nan aluih ka kumbali kapado Nur Muhammad, timpak tajali sifat zat yang barnamo Allah. Kalau lah tibo kito di tubuah nan aluih, insya Allah kito mandapekkan hati fuad. Yang ati fuad ko adolah hati yang tanang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai ko dek awak. Sabab kecek Allah dalam hadis kudusi, "Likulli insanin sadarun, wa fi kulli sadarin kabadun, wa fi kulli kabadin qalbun, wa fi kulli qalbin fuadun, wa fi kulli fuadin sirun, wa fi sirin ana." Bagi tiok-tiok manusia ado badado. Di dalam dado ado hati barnamo kabad. Di dalam hati barnamo kabad ado hati barnamo kalab. Di dalam hati barnamo kalab ado hati barnamo fuad. Di dalam hati barnamo fuad terdapat rahasio. Wa fi sirin ana, nan kecek Allah, di rahasio itulah aku. Mangko ka bisa kito marasokan, wallahu siri wa ana siruhu, Allah rasio aku, aku rasionyo Allah. Marasokan duduak dengan ujuik Allah, bagarak dengan garak Allah. Salalu dalam kalimah la ilaha illallah, urang lah tibo di ati fuad, yaitunyo tanang hatinyo dengan Allah. Atu mako dipanggia di awak, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Wahai jiwa yang tenang, kembalilah engkau kepada Tuhan alkadar rida lagi diredai, maka masuklah kamu ke dalam golongan hamba Aku, dan masuklah kamu ke dalam sorga Aku. Masuak ka dalam hamba Allah yang saleh-saleh, sarombong dengan para aulia Allah, sarombong kito dengan para siddiqin dan syuhada, masuklah kamu ke dalam sorga Aku. Jiwa tanang, hati lapang, sahinggo baa, tanang jiwa awak menghadapi alam semesta ko, tanang pulo kito dalam sakaratul maut, dan tanang kito menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mitna ala sunnati wal jama'ati wa syauqi ila liqa'ika ya zal jalal wal ikram. Matikanlah kami, wa mitna ala sunnati, di atas sunnah, wal jama'ati, dan berjamaah, wa syauqi ila liqa'ika, dan rindu kepada menemui Engkau. Rindu batamu dengan Allah. Di siko kito marasokan lezat mati, sanang rasonyo kalau dengan Allah. Itu. Jadi, dengan adonyo takatun, mangko di sikolah Allah berfirman, "Inna anzalna ilaikal kitaba bil haq litahkuma bainan nasi bima arakallah, wa la takun lil khainina khasima." Sesungguhnyo Kami telah menurunkan atas engkau akan kitab dengan sebenarnyo, supayo nak mahukum angkau di antaro manusia dengan barang yang Allah perlihatkan akan engkau. Diturunkan dek Allah Al-Quran supayo Nabi itu bisa menghukum yang salah menurut Al-Quran, yang betul juo menurut Al-Quran. Dijawab dek Muhammad, "Sabananyo picayo aku, sasungguahnyo tajali siwujudan pado diri aku salamo-lamonyo. Sakali-kali tidak bacarai nyato sipaik Allah pado diri aku." Karano katonyo Allah dalam Quran, yaitunyo, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Jadi awak di siko dijawab dek Nabi, "Sabananyo picayo aku, sesungguhnyo tajali sipaik Allah pado diri aku salamo-salamonyo. Indak panah sipaik Allah ko bacarai jo diri, karano Allah mangecekkan, 'Wa huwa ma'akum aina ma kuntum.' Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu." Iko namonyo makam, yaitunyo murakabah ma'iyah. Marasokan sarato Allah di mano sajo kito pai. Murakabah ma'iyah. Kalau mangecekkan dakek dengan Allah, itu namonyo murakabah akrabiyah. Kalau sabato-bato dakek, itu namonyo murakabah mutlak. Kalau marasokan sarato, itu namonyo murakabah ma'iyah. Dakek dengan Allah, murakabah akrabiyah. Jadi, kalau "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum", itu namonyo murakabah ma'iyah. Marasokan basarato Allah di mano sajo kito. Sakali-kali indak bacarai, siwujudan pado diri aku salamo-lamonyo. Jadi, sipaik Allah di diri awak ndak panah bacarai jo awak. Kalau sampai carai sipaik Allah, mati awak. Karano zat pado Allah, rahasio pado kito. Sipat pado Allah, nyawa pado kito. Kalau ndak ado sipaik Allah, barati nyawa ndak ado lai. Kalau nyawa ndak ado, itu namonyo mati. Awak kini kan lai iduik nyo nak? Hanyo sabagian ampia-ampia mati. Itu iyo. Mati alun? Ampia mati? Alah. Tando-tando lah urang ampia mati ko, mato ndak bisa nyalang ambek lai. Nan biaso e mancaliak, kan takah ko. Kini mancaliak. Barati tando-tando ka mati, mato ndak bisa dinyalang bana. Nan biaso lihia ko mancaliak urang takah ko. Kini ndak talok. Tu. Sabananyo we, lihia ko lai tagok, tapi kuaik bana lai mangkek kapalo ko. Tu tando-tando e tu. Itu tando e. Mato ndak bisa nyalang samparono lai. Kapalo ndak bisa ditagakan bana lai. Kadang-kadang alah eboh urang we ndak tahu. Ai ko mati alun, tapi ampia-ampia alah. Alah. Jadi awak baa? Lah ampia mati raso e, atau baa? Alun lai. Yo, kalau urang nan alun ko, mato e mancaliak samparono. Kapalo e talok diangkek ka ateh takah ko. Tapi kalau lah layuah, tu lah ampia mati. Kamudian, urang ampia mati ko ndak tantu e aia liua e kalua lai. Barati ndak terkoordinir dek aia salero e. Ko lah ampia-ampia. Kan nampak jo awak tando e ni, nak. Itu. Jadi, awak ko cukuiklah, lah tibo aja jo nanti mati. Jan diansua-ansua lo dari kini lai. Ko urang mangaji, awak lah bantuak-bantuak ka mati, ya. Tolong jagoan Nur Allah, Nur Muhammad tu di dalam diri awak. Jan dipadiam tubuah awak ko dikuasoi dek setan sadang mangaji. Ko tibo setan diisi e mato awak. Alah raso saram barek koni raso e manakuak. Tapi kalau jago nurani di dalam diri awak, ndak talok dek inyo. Kadang-kadang lah sudah kaji dibaco, nyalang mato e baliak. Manunggu assalamualaikum nyo nyo. Lah dibaco buya assalamualaikum, hilang mangantuak tadi. Talok dek e maota gai, labiah daripado lamo mangaji tu. Tu kapandaian setan ubilih. Kaji dek urang, hanyo gaduah. Jadi, dek awak syukur jo lah. Kok takah tu awak lai ka dapek pahalo jo awak gati mangaji tu. Nan bakuak-kuak nan takah tu, lai dapek pahalo namuah tibo. Kan alah nyo tu. Pi lai amuah awak dapek kaji tu, indak. Baa lo ka dapek kaji awak ndak mandanga. Bersyukur kecek buya, bercukur kecek. Mamato lah bakuak-kuak. Baco subhanallah doang. Jadi, Buya, cubo nalah, cubo nalah, cubo nalah, gitu. Subhanallah disuruah dek awak, cubo nalah nan dibaconyo. Kanapo? Karano talingo indak mandanga, mato dak maliek, pangana dak dek awak lai. Ha, di sikolah kito diuji. Lah sadang mangaji kito, diuji juo kito dek Allah. Talok dek kito mahadok setan pamilih ko atau indak? Ha, diagiah awak ujian. Ma tampek takuik e, cubo manuangan diri. Kumbalikan tubuah nan kasa kapado tubuah nan aluih. Indak dagiang bukannyo dagiang, malaikan tulang dahulunyo. Tulang bukannyo tulang, malaikan urek dahulunyo. Urek bukannyo urek, malaikan darah dahulunyo. Darah bukannyo darah, malaikan cahayo a'yan sabitah dahulunyo. A'yan sabitah bukan sabitah, malaikan Nur Muhammad dahulunyo. Nur Muhammad bukan Muhammad, malaikan Nur Zat Allah dahulunyo. Kalau lah tibo kito di Nur Muhammad, rasuan kito Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, kok lah tibo kito di sinan, siko basobok kajinyo, wakatu jangok lalok di ma lataknyo. Wakatu kito lalok, jago di ma lataknyo. Wakatu kito jago, lalok lataknyo di tubuah nan kasa. Iyo lalok jo karajo tubuah nan kasa, kanyo. Tapi, wakatu kito lalok, jago lataknyo di sipaik Allah. Nan sipaik Allah ko ndak ado lalok e dah. Inyo jago je nyo. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Allah Maha Iduik, Allah Maha Bardiri, Allah ndak panah mangantuak, Allah ndak panah lalok. Masuak awak ka dalam sipaik Allah itu, apolagi dalam mangaji ko, insya Allah, nyato sipaik Allah, lanyap sipaik aku. Mangakuak latakkan di tubuah nan kasa, nan sipaik Allah adolah jago, ko nan ka dibangkikkan di dalam diri awak. Kalau iko lah jago, insya Allah tubuah nan kasa ko lanyap. Tapi kalau dipaliaro jo taruih, weh, baurek ado badagiang. Hati jantuang rabu utak banak ampadu, weh, mampunyai mato, mato bakandak lalok, bahagia lalok. Ha, di sikolah kito mangurah diri. Kurah diri awak sampai ka Nur Muhammad. Indak baurek, indak badagiang, indak balimpo, indak barabu, indak bautak, indak babanak. Indak ado buah pungguang, indak ado batu. Di siko samato-mato sabana diri, meliputi sakalian tubuah nan kasa, nan kumbali ka Nur Muhammad. Di situ kito marasokan sifat Allah. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Ilmu Allah, ilmu aku, Allah sandirinyo. Kudrat Allah, kudrat Allah sandirinyo. Iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sandirinyo. Sama Allah, sama aku, sama Allah sandirinyo. Basar Allah, basar aku, basar Allah sandirinyo. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Kalau lah nyato sipaik Allah, insya Allah, hilang gumilang tarang binarang, mako janiah pamikiran awak. Di situ mako kito baramal. Dipanggia Allah. Ha, dipanggia Allah Nur. Allahu Nur. Allahu Nur. Allahu Nur, nur ala nurin. Yahdillahu li nurihi man yasha. Cahaya di atas cahaya. Allah tunjukkan kepada orang yang dikehendaki Allah. Kalau lah nyato Allah, nur Allah di dalam awak, insya Allah, mako tabik jiwa awak, lanyap pandangan ka tubuah nan kasa, mako naiak cahayo tubuah nan aluih, nan kumbali kito kapado Muhammad, insya Allah lapang jiwa awak. Ko ndak talok dek setan ko doh, Bang. Ndak talok di antu doh. Kalau nak tagak ko. Tapi kalau ndak pandai mamulangan, bagiah jo makan tubuah nan kasa ko. Api, angin, aia, tanah. Ah, kalau iko diagiah makan, ah, didorong di balakang banamo setan ubilih. Sabab ubilih ko dari api. Sedangkan tubuah nan kasa ko saparampek kajadian setan ubilih. Ado api. Kan iyo ndak? Ah, mako babaulah inyo jo ubilih. Kalau lah babau tubuah nan kasa dengan setan iblis, awak ka ka dakek inyo awak. Ah, kecek e, kalau buya sadang mangaji, jan didanga. Itu parintah setan ubilih tu. Nyampak paralu ndak bisa mamokok talingo, amat tu diakuan. Mako awak tubuah nan kasa ko tunduak kapado parintah ubilih. Karano ubilih ko di ateh latak api. Samantaro tubuah kito api, angin, aia, tanah di bawah. Ubilih ko tubuah nan kasa ko dek parintah. Kalau dipakai jo itu, ah, mangko parintah inyolah nan diikuik di awak. Apo caronyo? Tolong dipulangan. Tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih. Lanyap Adam nyato Muhammad. Lanyap Muhammad, Allah badiri sandirinyo. Kalau lah taraso Allah badiri sandirinyo, awak sipaik lah lanyap, nan nyato sipaik Allah, ndak sipaik awak. Lah, di sikolah mako tauhid didirikan di dalam diri. Kalau urang indak bertauhid, akan mengakibatkan limo. Nan partamo, kam munfasil pado zat. Nan kaduo, kam muttasil pado zat. Nan katigo, kam muttasil pado sifat, munfasil pado sifat. Yang kaampek, kam muttasil pado sifat. Nan kalimo, kam munfasil pado af'al. Tu kajadiannyo. Ma nan kam munfasil pado zat, mangatokan zat Allah ko ado pulo di nan lain, sahinggo nan lain ko lah manjadi Tuhan pulo. Ah, contohnyo, Fir'aun, "Ana rabbukumul a'la." Saya ini Tuhan kalian yang maha tinggi, mako dapek paham Mu'tazilah, itu namonyo kam munfasil pado zat. Kemudian kam muttasil pado zat. Anak kam muttasil pado zat, mangecekkan, yaitu zat Allah ko basusun, samo pulo kaluarga. Mangecek inyo bamato, tapi samo jo Tuhan ko batalingo pulo, tapi ndak samo jo talingo awak. Tuhan ko lai baiduang lo, tapi ndak samo jo iduang awak. Iko ko mustahil bagi Allah, lawan daripado wahdaniyah Esa Allah. Ko akibaik e, kalau urang indak bertauhid, itu namonyo kam muttasil pado zat. Itu mustahil bagi Allah. Kemudian mako timbul nan katigo, kam munfasil pado sifat. Mangecekkan di urang ko ado lo sifat Allah, samo jo Allah, tapi punyo e. Ndak Allah nan punyo doh, ado lo punyo e ciek, sipaik e samo lo jo Allah. Iko syirik, mustahil. Kok ado maitikadkan seperti iko, urang ko manjadi kafir. Tu hasil pado sifat. Kemudian ado kam muttasil pado sifat. Kam muttasil pado sifat apo? Mangecekkan di siko, yaitu sifat Allah ko ado pulo ciek namo duo sipaik. Contoh kudaraik, ado kudaraik gadang, ado kudaraik ketek. Contoh Allah ko bakarajo, ado nan banyak, ado nan sangenek. Mangecekan satu sipaik, satu namo, duo sipaik. Iko mustahil bagi Allah. Allah ko baiak manjadian nan gadang jo nan ketek, nan kudrat e ciek je nyo. Kun, kato Allah, fayakun. Ako ado lo mangecekan. Kalau manjadian nan ketek, atu kudrat nan ketek e dah. Kalau manjadian langik jo bumi, atu kudrat Allah nan gadang e. Kalau ado bersifat seperti iko, syirik hukumnyo, malawan daripado wahdaniyah. Kemudian, nan kalimo, kam munfasil pado af'al. Mangecekkan perbuatan inyo ko ndak sato tu. Inyo karajonyo ndak sato-sato Tuhan. Ko syirik hukumnyo. Sedangkan dalam Quran, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah menjadikan kamu, Allah yang mambuek karajo kamu. Awak, Allah nan mambuek. Karajo awak, Allah pulo nan mambuek. Jadi, kalau kito tauhid kapado Allah, mengesakan Allah, tolong awak jan dipakai sipaik nan limo ko. Partamo, kam munfasil pado zat, nan kaduo, kam muttasil pado zat. Yang katigo, kam munfasil pado sifat. Nan kaampek, kam muttasil pado sifat. Nan kalimo, kam munfasil pado af'al. Adopun nan limo ko mustahil bagi Allah. Barang siapo yang mengiktikadkan seperti itu, mako urang iko manjadi kafir. Nah, itu. Jadi awak jan basipaik kam nan limo tadi. Iko di dalam ilmu tauhid, ndak salah kitabnyo Fathul Majid. Jan basipaik nan limo. Itu syirik, kafir awak. Mustahil tu bagi Allah. Allah ko laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ndak ado ciek juo nan saumpamo Allah. Allah tu mukhalafatu lil hawadis, lawan jo mumasalatu lil hawadis. Jadi, awak mangaji tasawuf dan mangaji tauhid. Tauhid mangasokan Allah. Tasawuf kembali kapado akhlak, parangai, dan ilmu adab. Adab ko iyo dipakai di awak. Sabab kecek Nabi, "Al-adabu fauqal ilmi." Adab itu di ateh ilmu. Tolong beradab awak. Walaupun awak ulama, kalau indak beradab doh, samo ibaraikkan Imam Al-Barsisah. Matinyo mati pasiak, tangga iman ka mati. Ado sabagian kadang-kadang ilmu alun bara lai, tapi adab ndak ado. Itu yang paling bahayo. Bialah awak ndak bara ilmu, tapi adab dipelok. Syekh Burhanuddin mangaji di Aceh. Baliau nan dipaliaro jo gurunyo adab. Itu nan inyo duluan. Dek mandulukan adab, Allah berikan ilmu ka dalam dirinyo. Kata Imam Syafi'i, "Aku lebih menghormati orang beradab daripada orang berilmu." Kalau ilmu nan ka dipagakkan, iblis juga berilmu. Tapi adabnyo kapado Tuhan ndak ado. Disuruah dek Allah sujud kapado Adam, iblis ko malawan. Walaupun banyak ilmu, dikutuk oleh Allah, menjadikan kaka salamo-lamonyo dalam narako jahanam. Cubo bayangkan, ilmu banyak. Mau panah manjadi guru malaikat di langik nan katujuah. Bara banyak ilmu itu. Iblis ko indak murid malaikat doh, guru malaikat. Cubo bayangkan. Tapi, Ilmu banyak, adab ndak ado. Malawan ka Tuhan, dikutuak dek Allah, manjadi kaka dalam narako. Oh, Ibilih ko dari api, Buya. Dimasuakan lo ka api. Lai ka sakik lo raso dek tu. Ado caro e. Tangan ambo ko apo ko? Kan dagiang. Iyo. Pipi awak ko dagiang. A, marilah mancubo. Sakik apo indak? Nu ado lo mancubo e. Kan ado urang mangecek. Iblis dari api. A, dimasuakan ka dalam api. A, lai sakik taraso dek e tu. Batamu api jo api. Iyo tu. Baru ka ndak ka sakik. Mun narako tu sama. Kalau ndak picayo, tu lah kecek ambo tadi. Pipi awak apo dasar e? Dagiang. Tapak tangan ambo apo dasar e? Dagiang. A, marilah, mancubo urang. A, dagiang tu dagiang tu. Ado ndak nan nak mancubo? Sakik beko tu indak, marilah. Botapar aja. Lah jatuah, aduh sakik, apo ko sakik? Awak kan dagiang sajo, apo nampak ko? Apo ko sakik? Jadi, walaupun iblis dari api, dimasukkan ka dalam api, kalau Allah nan ka maazab, sakik. A, jadi awak ikolah paralu bana nan ilmu tasawuf ko, ilmu akhlak, ilmu adab, ilmu mamelok hati. Sabab hati ko lia. A, nan lia ko lah ka dipajinak. Kalau jinak, weh, kusuak kapado Allah. Kalau kusuak kapado Allah, nyo ndak murah-murah malapehkan tauhid. Iko paralu dek awak mangaji. Kalau ndak diulang-ulang kaji ko doh, kabua. Kalau kabua, indak jaleh. Kalau indak jaleh, samo jo indak tantu. Kalau indak tantu, barati indak berilmu. Kalau indak berilmu, indak tahu. Kalau indak tahu, sek. Iyo, beda. Awak kalau ndak tantu tampek pesantren ko doh, kok bajalan jo awak dari rumah, sasek awak beda. Namonyo bajalan jalan. Jadi, supayo awak jan sasek, harus tahu. Supayo awak tahu, tantu jaleh. Supayo jaleh, ijan kabua. Supayo jan kabua, digosok-gosok. Baa caro manggosok tu, mangko mangaji awak. Pasa jalan dek batampuah, apa kaji dek baulang. Sadang diulang-ulang, lai namuah jo lupo nan indak takana. Apo lagi indak diulang samo sakali, tantu namuah ndak dapek, mano indak tahu. Kayo ndak? A, jadi dek awak nan basamo, ikolah mangko diulang-ulang kaji. Jan awak bosan mangaji ko. Selagi nyawa ado di dalam tubuah, selagi angok kateh ka bawah, lua ka dalam, yang namonyo mangaji jan bosan-bosan. Sebab mulai daripado datiak angok nan ka dilapehan, sampai kapado etongan jam, seluruhnyo akan dipertanggungjawabkan di hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jan abihkan wakatu awak untuak manga-manga, tapi adokanlah diri awak untuak mangaji. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Eloklah awak mamakai iduik, kok indak bisa ditompang mati, payah juo. A, contoh, rumah awak. Rumah awak kan lai bisa dipakai salamo iduik. Iyo, tapi lai bisa ditompang untuak mati. Dalam rumah awak, awak dikubua atau ka dalam samak? Ha? Barati kaji iduik ka dipakai tu nyo tu. Mati indak bisa ka ditopang. Inyo ko dapek ba, iduik ka dipakai, mati ka ditopang. Matun kaji. Dasarnyo la ilaha illallah. Mantapkan tauhid awak kapado Allah. Ndak bageser kito sangenek juo. Iko iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditopang. Tapi kalau lah bageser dari tauhid, hanyo acok e manyabuik corona daripado manyabuik Allah. Lamuah lo batuka Tuhan e ka corona. Jolong partamo lai, "Fa'lam annahu la ilaha illallah," kecek muncuang e. Tapi pangana corona, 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 corona. Kalau lah acok manyabuik corona, mangko datang corona tu ka awak. Batua, dikecek ni awak kanai ati ka inyo. Karano awak acok nak maimbau namo e. Ah, dek karano awak acok maimbau namo e, tibo e ka awak. Ndeh, amak ko kanai ati e ka awak. Kini awak datang ka inyo je, sahinggo namo awak jo nan disabuik e je. Awak jo nan takana dek e je. Ah, basuo jo corona. Kasudahan e, mati lah sampai aja. Nah, kan itu ah. Nah, tu kasudahannyo, mati sampai aja. Kalau Allah disabuik di awak, taraso dakek awak jo Allah. Kalau maraso dakek awak jo Allah, malapetaka ko ndak didakek lai dek Allah ka awak dah. Batua, awak lah jo inyo. Ako nan kaji wa huwa ma'akum aina ma kuntum, muraqabah ma'iyah. Marasokan kito sarato Allah. Duduak jo Allah, tagak jo Allah, bajalan jo Allah, mahangok jo Allah, tidua kito jo Allah, apolai sumbayang. Carilah Aku, mancari Aku, dengan Aku, Aku manyambah Aku. Allah manyambah Allah. Tu mangko ado dalam kaji, tampek manyambah a'yan sabitah, nan dipatambahkan tubuah nan kasa, nan manyambah sipaik Allah, nan disambah zat Allah, barati sipat manyambah zat. Sipat Allah nan manyambah, tu mah hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Kok mangecek awak, kalam namo e. Kok ruku, kudaraik namo e. Tahu, ilmu namo e. Mancaliak awak, basar namo e. Mandanga awak, samak namo e. Sia nan punyo? Sipaik Allah katujuah-tujuah e. Ka ma nan disambah e? Yaitunyo zat Allah samato-mato. Barati az-zatu wa sifat wahid, zat dan sifat adolah ciek. Kalau lah tabuak hakikaik sampai maripaik. Kalau lah tibo kito di sipaik Allah, lah di sinan sakali zat Allah. Kalau lah taraso dek awak manih, lah di sinan gulo. Kalau taraso padeh, lah di situ lado. Kalau taraso masin, lah di sinan garam. Walaupun tubuah gulo, tubuah lado, tubuah garam indak nampak, tapi jaleh hakikaik tabuak maripaik taruih. Kalau lah kek tabuak hakikaik, insya Allah taruih maripat. Kalau lah taruih kito kapado maripat, siko kito mangacokan, yaitunyo lazatu nazri wajhillah, lezat memandang wajah Allah. Kalau lah lezat memandang wajah Allah, insya Allah iko nan malakik di dalam diri awak. Ibaratkan kaji sabalun ko, oto, alah itu catnyo jo Allah. Kabuik, ai ko dunia nan lakek ka rakek cat oto ko tadi. Jadi, barapun tipu daya dunia nan tibo ka awak, samo ibarat kabuik dibasuah, ilang. Tapi nan kaka dakek oto ko tadi, yaitunyo cat. Isi e baa? Lah lengkek hati awak jo Allah. Kalau kabuik ko batuka-tuka, ado nan itam bantuak e, ado nan manguniang, ado putiah. Sifat alam ko batuka, ado galak, ado manangih, ado risau. Tapi cat oto ndak batuka. Kalau putiah cat e, putiah je nyo. Alam putiah ko walaupun digosok, nyo putiah je nyo. Tambah dimandian, tambah bakilek putiah. Tambah dikanipo, tambah rancak putiah. Tapi, nan batuka-tuka tadi, lah hidang dilipua dek aia. Anggaplah kabuik ko alam, cat nan lakek dakek oto tu, anggap sipaik Allah lakek di ati awak. Ndak barubah-rubah. Itu, sahinggo hajat awak insya Allah ditunaikan dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau lai dakek awak jo Allah, mamintak ka Allah ko jan jauah-jauah nah. Tapi Allah tu awak mamintak, iko lai wae, "Allahummaghfir lana." Tapi ndak Allah nan dikana dah. "Ya Allah, sehat badan ambo," takana dek batang pisang. "Banyak razaki ambo," takana dek kabau. "Mudahan urusan ambo," takana dek sawah. Dima doa ka bakabua? Indak ka Allah tu awak mamintak doh. Ka sawah, ka kabau, ka karajo, dima ka namuah? Nyo kalau Allah nan malapehan, ka Allah tu nan dikana. Mintak, jan dikacian doa ndak makabua. Kua dulu urang mangasuang, awak mandoa lah acok ndak yo ditarimo dah. Lai ka Tuhan tu awak mamintak. Lai ndak ka nan lain. Ko namo lai namo Tuhan basabuik. Tapi mamintak ka nan lain, tu indak ka diagiah dek Tuhan tu doh. Nyo ka Allah tu pangana awak ka inyo dimintak. Insya Allah diagiah. Banyak urang mandoa, nyo mandoa ka Allah, tapi nan lain-lain nan dikana. Ya Allah, ya Tuhan, lancarkan sagalo urusan ambo. Nampak urusan itu deh. Toko nan nampak deh. Agiah razaki ambo banyak-banyak, kambiang di balakang rumah lah takana dek alun bakaluan. Tantu iyo ndak makabua doa doh. Indak ka Allah tu awak mamintak doh. Namo iyo nan bapakainyo. Di sikolah kito balajar, iyo nyo ka Allah tu bana awak mamintak. Sampaian ka dakek Allah tu, apo nan taraso di dalam diri awak. Allah sado, lah bajanji Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh, innallaha balighu amrihi, qad ja'alallahu likulli syai'in qadara." Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah memberikan jalan keluar sewaktu dia susah. Allah maagiah razaki indak disangko-sangko. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Sia nan manyarah kapado Allah, Allah mancukupkan bakanyo. Innallaha balighu amrihi, Allah manyampaikan sagalo urusannyo. Jalan kalua Allah nan maagiah. Razaki indak disangko-sangko tibo. Baka awak Tuhan nan mancukuian. Iyo toh, urusan awak Allah nan manyampaian. Indak mintak tolong ge Tuhan ka dakek awak doh, maagiah jalan kalua wakatu awak susah. Indak mintak tolong ge Allah ka awak doh, maagiah razaki awak. Indak mintak tolong ge Tuhan ka dakek awak, mancukuian baka awak. Indak mintak tolong ge Tuhan ka dakek awak doh, manyampaikan sagalo urusan awak. Itu karajo ambo, kecek Tuhan.